Halo sanak-sanak sadonyo, kembali lagi di channel YouTube saya, channel YouTube Hermas Syarif. Oke sanak-sanak, untuk video kali ini saya minta maaf, saya berbahasa Minang dulu karena ini videonya gunakan di video ini bahasa Minang gitu. Jadi oke sanak-sanak sadonyo, awak mambuek video tentang beberapo ekspresi-ekspresi urang. Ekspresi apo? Iko minta maaf, iko ekspresi-ekspresi urang tacirik. Sorry, maaf, maaf, maaf sekali. Ini kato-katonyo agak kotor, tapi ambo di siko hanya untuk menghibur sanak-sanak sadonyo. Mudah-mudahan sanak-sanak sadonyo terhibur, oke? Ciek lai yo, ciek lai. Lupo bahaso Minang yo. Ciek lai, awak di siko indak surang. Jo sanak-sanak awak surang, ado duo urang. Mungkin bisa awak panggia ajo langsuang bia masuak, bia lamak video ko saketek yo. Oke, bia awak panggia nan partamo, datanglah, datanglah, datanglah. Oke, ikolah yang biasonyo yang lah pernah nampak kalau di video sabalumnyo yo. Ko kawan awak juo. Yang ciek lai, datang lo ciek lai, datang lo ciek lai, datanglah, datanglah. Ah, iyo, iyo, apo? Iko sanak-sanak awak juo, samo-samo kami urang Payakumbuah. Oke, sanak-sanak, awak lanjuik se lah lai. Jan balamo-lamo lai, iko sanak-sanak nak lamak mancaliak video awak tu. Ah, nan partamo. Nan partamo, apo tadi? Nan partamo, sanak. Ekspresi tacirik. Caliak sanak-sanak, ekspresi urang cool. Urang cool. Baa bantuak paja cool. Paja tacirik tapi sok cool. Cecak. Ah, ka ma patang, It? Wes. Panek den mancari patang, ah. Toh nan manga patang? Manga patang? Patang den pai jo si Rini tu, ah. Jo si Rini. Iyo. Si Rini mantan awak patang tu dah. Si Rini mantan den tu. Iyo. Manga jo mantan den. Siso den tu mah. Nio jo siso. Ado bukan masalah siso indak. Ondeh, sakik. Eh, paja rancak, makin rancak. Tapi makin rancak, weh. Ang ndak tahu, ang. Yo, rancak. Makin rancak Rini tu. Tinggal ni si Rini tu, eh. Weh, ha, ha, ha. Ang tahu, Mek, Rini tu, Mek. Ha. Ado yang pai patang dah. Ado yang pai makan inyo baduo, yo kan? Ka ma makan? Kapo je makan sampai dah sampiang kadai Mai tu, ah. Alah, nan diutan dek preman ko, man. Si Rini ka si Rini, ndak tahu paruik den sakik eh, di rumah. Eh, den ka balakang tu, yo. Nah. Nah. Cik den lah. Ang mantan-mantan carito mantan lah, susah cik ang ko. Iyo bana, cik den lah. Den ka balakang tu, yo. Cemburu, ang. Indak, indak, ado cik ang. Ang cemburu. Cemburu, Cen, salah. Cemburu. Ah, kentuik den, deh. Sorry, sorry, kentuik ah. Ah. Yo, den cik dulu. Ah, ko. Mantan-mantan si Rini yang bawa itu lah. Den cik dah, yo. Kawan. Yo, cik dah. Yo. Kawan makan kawan ang ko. Ah, tu lah susuk saksi. Oke, sanak-sanak. Paja memang bantuak urang cool bana gaya nak. Padahal tayo sakcik taindak jaleh ceweknyo lah. Diambiak, sia mambiak cewek kurang aja nak kawan tu nak. Sia tu? Kawan makan kawan tu. Oke lah, lanjuik je lah, sanak. Lanjuik lah, nak. Lanjuik lah, sanak. Lanjuik, sanak. Baa bantuak urang sakcik tapi sadang bacewek. Awak caliak baliak. Koi. Sayang. Iko sayang, ah. Manga sayang pegang-pegang, kono buliah doh, alun muhrim doh. Sayang, gue. Kalau muak cewek dah sayang mah. Dah buliah doh sayang, nikah awak lu. Ya, caliak, caliak deh sayang, ko, ah. Hah? Caliak lah. Ya. Iko YouTuber yang terkenal tu, ah. Ya. Itu YouTuber Hermas Syarif namonyo, sayang. Oh. Ganteng ya, nak? Ya, sayang. Den sakcik, manga ka manganyo jo kau lai. Apo, sayang? Aduh, aduh, nakoda kencek jo sayang, mana? Manga, sayang, ado masalah awak? Ado masalah awak, sayang? Sayang, rasio ko, jan sayo sampai-sampai ka urang nak. Manga, sayang, kecek lah. Udah sakcik, sayang. Ya, sakcik lo, sayang, udah manga lo pakai rasio-rasio lai. Nah, itu yo, sanak. Maaf dulu. Tatajuik, channel awak. Iyo, pun awak punyo channel. Iyo, sanak. Mantang-mantang sanak yang buek kameramen kan, ya? Nah. Ngajar. Ngajar. Oke, sanak-sanak, ndak baa tu, paja agak sikit stek. Oke, sanak-sanak, untuak paja yang tadi tu alun jadi, alun manikah, dia lah pandai lo pegang-pegang. Untuak sanak-sanak yang alun manikah, dia pernah pegang-pegang sama urang. Berang mah beko. Sia tu? Tahu tak sia tu? Sia? Sia tu? Hah? Sia? Sia? So ndak tahu lo paja ko. Yolah, bah, awak lanjuik lah. Lanjuik. Ah, awak lanjuik se lah, yo, awak lanjuik se. Ah, kuah. Kalau Video urang main domino. Ah, konyo. Oh, kalau awak, Abang, Bang, rokok lah. Rokok, ye. Bang, rokok. Bang, rokok lah. Siap? Siap. Siap? Oh, siap, siap, siap. Urang kadai lah, lah. Lah, kok. Bara-bara ko? Bara-bara alo, boleh pandai dulu indak? Ha. Bara, Mek? Ang baa, boleh pandai. Bara anam dulu lah. Lah. Lah kosong lah udah. Bara anam lah dulu. Lah kosong lah, Ram. Bara anam ni, bara anam. Bara anam ado dek enam. Ha. Dek ah, nak. Ah, lanjut lah tu. Ah, Anam dah. Yo. Deh, yo. Yo. Ah, lagi pas. Ah, pas, pas. Deh, lah sakik ka paruik. Aduh, lah, deh, deh. Beko, santai lai. Santai lai. Tangguah, santai lai nyo. Wah, pas, ah, pas. Lama-lama sih. Ih, salah kecil, yo. Aduh, salah. Sabar, sabar. Tolonglah, kaluar cik dari kau, tolonglah. Minta tolong deh, namo deh, nah. Sabar dulu, aduh, lai. Eh, dah tolong deh, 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 deh. Aduh, sabar. Betul aja dak tahu lah. Aduh, aduh, aduh. Dak tahu lah. Pas, pas. Aduh, pas. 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 Beko jongkok tu deh, dia saci ah, aja lu. Tenang dulu. Tenang dulu. Sabar dulu. Alun, alun, alun. Yo, alun, tenang. Eh, tolong lah, deh lah. Tolong lah. Ada cik dia. Ada cik dia, lah. Ada cik dia, lah. Deh. Beko, beko, ah. Mana dia makan tadi, bro? Sakit paruik dia, lah. Bro, yang dia bantu dah, deh. Sabar, sabar, sabar. Nah, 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 nah. Eh, kalian Oke, itu nyo sanak-sanak urang main domino. Mungkin sanak-sanak yang ado di parantauan juo, yang mahasiswa maupun yang alah karajo di rantau, pasti parnah main domino. Tapi kawan-kawan baraja baduo tadi tu kurang aja bana, jadi nyo sadang sacik, tapi ndak ado nyo doh. Sia kawannyo tadi tu? Utak doh. Sia kawannyo? Sia kawannyo tu? Sia kawannyo? Emang kalian yang nak utak lah. Jan lamo-lamo lai sanak, balanjuik lah ko nyo. Urang sadang lalok bisa lo sacik kok caliak. Wah, kok sacik lo den, wah. Den baru ka lalok jam 5 ko lo, mato den barek bana. Beko lah. Eh. Oh, aduh. Lalok den, wah. Eh, mato den tu, cik, wah, wah. Eh, dah, talok dah, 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 dah. Mato den tu lah. Ah, dah, dah, ah, dah, kalua cik jauah den. Deh, deh, deh. Deh. Deh, ngantuak, wah. Sacik lo den. Deh, ngantuak lah den. Nah, jadi ngantuak deh, jadi umur lalu, lalu, tugas kuliah lagi jalan lah, ngantuak sacik lo den. Ngantuak. Weh, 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 takalua dari situ, ah. Weh, malah lamo dari situ, ah. Eh, kantuik ka salah cirik deh, kantuik, ah, ka salah cirik, takalua deh, kantuak bana deh, deh, parah, parah. Onde, bayo baja tu yo. Sadang takalok yo tu ah, sadang lamak lalok. Onde, sacik yo kalua isi jauah tu. Bisa ge nyo lalok sajam. Sadang lamak lalok ko sacirik. 2 jam nyo lalok dalam WC tu, bisa nyo takalok. Takalok lo nyo di WC. Parah, parah. Bisa aja tu. Malu masuak ka YouTube ni. Sia sanak? Sia tu? Sia sanak? Tahu tu. Ah, sudah tahu. Biarlah, biarlah, awak lanjut ka Palu, awak lanjut je lah. Banyak kayak preman ko mah. Wah, bencong. Iko sanak. Ko minta maaf sanak-sanak, jan ado yang tasingguang. Bencong kalau sacik. Ko bantuak. Eh, Rini, kama Rini? Eh, Bang, tampang sabanta, awak sakik ah, nak talok lah dia. Kama, beko. Aduh, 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 sakik, Bang. Ndak ado, eh, Bang, sabanta, Bang, sabanta, Bang, sabanta. Beko, beko, beko. Wah, sakik, Bang, nak talok anak. Ado bakecek. Bang, serius, Bang. Beko, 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 beko. Tak tolong awak, Bang. Beko, beko. Santai, Bang, yo. Abang isi kan. Awak cinta dulu, Bang, yo. Ini, eh. Ini ko, eh. Deh. Ah, mantap, sanak. Itu kalau bencong sansak cirik, sanak. Tau sanak kan? Deh, gayanyo lekong-lekong, sanak. Sanak tahu sia urang yang jadi bencongnyo? Bisa sanak panggia dong. Nah, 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 awak lanjut se video selanjutnyo lah, sanak yo. Awak, oke, awak lanjut video selanjutnyo, yaitu apa? Kalau di Minang, urang yang suko manari. Kalau di Inggris, urang suko dance, kecek inyo. Bantuaknyo sakik, mari baliak. Ari paja patang caliak yang tu, umpak dia. Ah, paja. Manga paja? Weh, manga? Ya. Ya, paja. Dia ayo. Dia, woi. Dia. Woi. Ya, tunggu dulu, tunggu dulu, tunggu dulu. Mari dulu, mari dulu. Ada manga, kecek ada manga. Manga. Woi. Ada masalah, woi. Ada masalah. Sakik, sakik. Hah? Sakik kan? Yo, sakik kan ni gua. Ha. Ha. Eh, mari dulu. Iko dulu, manga. Samo-samo goyang lah, samo-samo goyang. Wah, yo, yo. Sakik ah. Eh, sakik paja. Baliak patang lagi pulo, paja. Bisa lo nyo bantuak iko, ha? Ha, ha. Manga yo tu? Urang sakik langsuang lah ka WC, ko ndak sampai, tajuan-tajuan baliak, sia lo. Oke, sanak-sanak, awak lanjuik jo lah liak yo. Kalau indak mangarati. Kalau indak, kalau indak, kalau indak, sorry, oke? Sanak caliak sik, wah. Bisa lo pak-pak kadai di muko ulan di panjaro. Keceknyo yo sakik. Paja, paja kurang aja. Caliak sajo. Bang. Yo. Balanjo, Bang. Minta, minta pasti, Bang. Iko duo. Iko ciek. Iko ciek. Tu iko duo. Bara, Bang? Tang, yo. Adi, Bang. Tigo. Ondeh, sakik paruik den. 19. 19, Bang. Yo. Awak sini, Bang. Oi, kicau lu bayar, leh. Oi, kicau lu bayar, leh. Oi, kicau lu bayar, leh. Oke, sanak-sanak. Memang kurang aja paja tu. Ado ambiak e makan banyak-banyak, wah. Ado ambiak ni ko ciek, ko ciek, ko duo, ko tigo, ko ampek, sampai balanjo 19 ribu. Alhasil rintuang dapat tu kama. Pai, ondeh. Pai, pai, pai. Oke, yang terakhir, video yang terakhir, ekspresi yang terakhir. Belum pernah mandanga urang sakik manjamur lai tu kan? Buliah sanak-sanak caliak. Ah, bantuak iko video sanak. Eh, Mek. Ado. Ado tu carito patang dang, eh. Ha. Kaba-kabanyo si Rini tu lah ado lo cowok, Mek. Eh, ado cowok, si Rini. Alah. Oi. Ado, oi. Apo kaba? Ado, ado. Apo kaba? Kama? Ado duduak siko buliah kan? Eh, nah, iyo, lai. Carito umpak ko. Oh, ko paja ko dang, ah. Ka putih dek si Rini dang. Patah nyo, ah, cewek si Rini. Iyo, Pak, ah, ledang lah. Pai makan ka Ampera sini je, boy. Sampai Ampera Mai tu. Ah, sampai Ampera Mai tu. Iyo, Pak, ah, lah, kan. Pada tuang makan. Iyo, Pak, ah, ledang. Sampai Mai yang makan. Alah, dapek Rini tu cowok nan labiah ganteng pado den, eh. Tu tingga den. Tingga sen tu. Weh. Iyo. Sakik den baliak. Sakik den baliak. Woi. Woi. Ah, sakik. Eh. Mek, sakik lu, Mek. Sakik lu. Yo. Ya Allah. Mek, Mek, sakik lu. Eh. Eh. Sakik lu. Dah, sia sih, sia sih, dia sakik. Oi, dia cik ah. Aman lah. Dia sakik. Sakik lah. Sakik lah. Sakik lah. Tolong. Eh, dia mau mak, dia mau mak. Aduh, sini. Tak ada sakik ah. Woi, aman lah dia sakik lah, am. Tapuak tadi. Lah, kalau ditapuak. Iyo. Iyo, iyo, bisa transfer cik kan kiro mah. Di mana sih, kau capek lah, cik, ah. Ada cari WC lain lah. Woi, ada tidak? Woi, ada. Ha. preman ni sacik yo. Preman tu bungak sanak, jaleh WC tu lah tabukak, jaleh tu lah. Iyo. Sia nan bungak tu? Sia nan bungak? Cantik sanak. Ado sacik mah, ado takuik yo, ado. Eh, jangan, jangan, jangan. Wah, yo bisa lah transfer sacik itu ka kawannyo niko ah. Oke, sanak-sanak sadonyo, terima kasih yang sudah menonton video kami inilah, maksud saya yang udah dibantu orang-orang tu, yo. Oke, sanak-sanak, iko video hanya untuk hiburan sajo. Bagi sanak-sanak yang tersinggung, kami mohon maaf sebesar-besarnya karena ini video hanya untuk hiburan. Hiburan saja. Mudah-mudahan sanak-sanak terhibur. Dan kalau sanak-sanak terhibur, jangan lupa like jo subscribe-nyo yo. Ndak payah aja menekan subscribe tu doh. Jo aja itu ah. Like and subscribe. Oh, like and subscribe. Share sekali. Oke, oke, sanak-sanak, terima kasih. Mudah, untuk selanjutnya.